priliku posebno bih želeo da se zahvalim gospodinu ambasadoru na njegovom radu i njegovim aktivnostima za sve ovo vreme koje je proveo u Srbiji na unapređenju ekonomske saradnje Indonezije i Srbije. Tentu saja terlebih dahulu ingin disampaikan terima kasih sebesar-besarnya kepada Bapak Duta Besar atas segala kegiatannya, atas segala usahanya untuk membantu meningkatkan dan memperluas kerjasama ekonomi antara dua negara. I ova poseta danas Pirotu je pokazatelj svega toga i nadam se da će se takva politika nastaviti i njegovim odlaskom, odnosno dolaskom novog ambasadora. Kunjungan ke Pirot hari ini merupakan satu kepencerminan saja daripada segala kegiatan yang dilakukan selama ini oleh KPRI Biograd di bawah pimpinan Bapak Duta Besar, dan diharapkan kegiatan tersebut masih akan bisa terus walaupun nanti Bapak Duta Besar sudah kembali ke Indonesia. U prethodnom periodu započeti su mnogi razgovori o mogućoj saradnji Indonezije i Srbije i ja mogu da kažem da će sve te započete aktivnosti biti podržane od Ministarstva finansija i ukoliko su vezane za slobodne zone, slobodnu zonu Pirot, upravo za slobodne zone će biti maksimalno uključena u što bržu realizaciju aktivnosti. Dulu sebelum pertemuan ini telah banyak diadakan perundingan-perundingan antara dua pihak, pihak Serbia dan pihak Indonesia, apakah itu dalam bentuk perusahaan atau wakil-wakil pemerintah. Nah, dalam hal ini dari pihak Free Zone, Kementerian Keuangan Republik Serbia memberikan dukungan sepenuhnya terhadap kegiatan-kegiatan sejenis. Dalam hal ini juga dinyatakan kesediaan dari sektor Free Zone untuk memberikan segala keringanan dan segala bantuan yang diperlukan oleh kedua pihak. Mogu da kažem da je slobodna zona Pirot jedna od najstarijih slobodnih zona u Srbiji i u svog osnivanja do danas je bila najuspešnija zona. Free Zone Pirot boleh dikatakan merupakan free zone yang tertua di Serbia ini, dan dapat juga dikatakan bahwa Free Zone Pirot merupakan free zone yang paling berhasil dalam kegiatan bisnisnya. Ali ne samo slobodna zona, nego sam grad Pirot pruža izuzetnu dobru poslovnu klimu i slobodna zona ima zaista veliku podršku samog grada. Tapi bukan hanya Free Zone Pirot saja. Kota Pirot sendiri, pemerintah daerah Pirot, telah menciptakan suatu iklim bisnis yang sangat menguntungkan bagi segala usaha tersebut. Smatram da je Pirot jedno mesto gde bi možda moglo da počne konkretnija saradnja Indonezije i Srbije. Bapak Rizir berpendapat bahwa kota Pirot adalah merupakan kota yang konkret dari mana bisa dimulai kerjasama antara Srbija dan Indonesia. Zato bih reč dao gospodinu Kostiću koji će nešto više reći i o slobodnoj zoni i o Pirotu i ja vaš još jednom potrebujem. Kali lagi terima kasih dan sekarang waktu akan diberikan kepada Bapak Drakan Kostić sebagai pimpinan daripada Free Zone Pirot untuk memberikan sedikit penjelasan mengenai Free Zone tersebut. Vaš ekscelencijo, dragi prijatelju, gospoda, dobrodošli u Pirot. Neću mnogo govoriti. Mi ćemo sad napraviti kratku prezentaciju. U isto vreme vas pozdravim ispred Regionalne privredne komore Niš, gde smo isto imali sastanke i verujem da će i sve buduće investicije u Indonezije doći u region. Bapak Duta Besar yang terhormat, Bapak pimpinan dari delegasi BKPM, dan ibu-ibu dan bapak sekalian, kami ucapkan terima kasih atas kunjungannya hari ini dan atas nama Free Zone Pirot akan memberikan sedikit penjelasan saja mengenai kemampuan potensi daripada Free Zone Pirot itu, yang ini yang akan bisa diikuti melalui film yang akan ditunjukkan di sini. Di samping itu juga disampaikan terima kasih dan selamat datang juga kepada Pak Ibu-Ibu dan Bapak sekalian atas nama pimpinan Chamber of Commerce Regional NIS. U isto vreme mislim da je ovo početak naše saradnje i nadam se da će na novoj dužnosti ili ponovo u Indoneziji sa gospodinom Samsonom da nastavimo saradnju, jer ovo to ne bi, ostalo ne bi imalo smisla ukoliko mi to ne bismo nastavili. Walaupun nanti Bapak Duta Besar kembali ke tanah air, diharapkan sekali bahwa dalam tugas-tugas yang baru nanti di Indonesia,
kegiatan seperti ini bisa diteruskan, dilanjutkan. Oleh karena tidak ada banyak manfaatnya kalau segala aktivitas selama ini untuk membina dan memperluas kerjasama tidak bisa dilanjutkan. Slobodno zona Pirot je spremna da pruži najbolje uslove za poslovanje u Srbiji. Ove koje nudimo su dosta dobre, a ukoliko imate ideju za neke nove, spremni smo vjerojatno i tome razgovarati.